akan dihina oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu katiko di alam kubur. Baik, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, jamaah wirid yang kami hormati, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ka batuka jo akhirat, iduik ka batuka jo mati. Iduik sakali, mati pun sakali, tapi setelah mati, iduik lo baliak, iduik tu ndak do pakai mati-mati lai doh. Iduik tu ndak do pakai mati-mati lai doh. Ya, barapo lamo iduik tu, Ustaz? Ndak taituang dek awak doh. Allah yang tahu. Antah 1000 tahun, antah 2000 tahun, antah 10.000 tahun, ndak tahu doh awak. Nah, cuman nan ka awak pikian kini ko, nan ka awak rasoan di alam kubu jo alam barzah, kan itu nan ka awak pikian kini ko. Nan ka awak rasoan, nan ka awak rasoan di alam kubu jo alam barzah. Tu nan ka awak pikian kini ko. Sabab dunia batuka jo akhirat, iduik batuka jo mati. Setelah mati tu diiduikan baliak, mulai iduik dari situ, antah ka barapo lamo, ndak tantu tu dek awak. Ya, tibo di alam kubur, alam barzah. Kalau ado 2000 tahun lah manjalang hari kiamat, yo 2000 tahun tu lah awak di alam barzah. Kok ado 3000 tahun manjalang hari kiamat, ayo 3000 tahun tu lah lamo awak di alam barzah. Untuang bisuak kalau awak lah mati, lai 10 tahun lai nyo kiamat hari. Berarti sabanta awak di alam barzah. Nan bedo kok lamo. Jadi pabilo kito mamikian nan itu, yo tantu kini. Dunia ka batuka jo akhirat, iduik ka batuka jo mati, tatapi dunia batuka jo akhirat sakalinyo, iduik batuka jo mati duo. Iduik kini, mati bisuak, sudah tu diiduikan baliak. Pabilo diiduikan baliak, di situlah saatnyo. Di situ saatnyo kito untuak manarimo apo parbuatan dan apo tingkah laku yang lah awak karajoan samaso di ateh dunia. Di situ tampeknyo bisuak. Nah, dek karano kalau awak lah mati sakali, biapun urang bansaik, Bu, biapun urang kayo, Pak, nan maningga, itu ndak barubah doh caro. Indak batuka doh caro. Ya, seperti yang awak baco dulu yo. Urang mati, urang miskin mati, solatnyo ampek takbir yo nye. Urang kayo mati, solatnyo ampek takbir yo nye. Urang bansaik mati, kalau padusi, kain kapannyo limo lampih, ado nan mambuek paliang kayo, paliang royal sambilan lampih. Itulah royal tu. Urang bansaik samo je jo tu, urang kayo samo je jo tu. Kadangkala beko di jaman dulu ado nan panah dibuek salampih nyo kain kapan. Jadi, dak ado yang babeda doh. Urang bansaik mati, urang kayo mati, samo. Caro pangurusannyo, caro mandinyo pun samo, ndak ado yang babeda. Nah, tatapi aponyo yang babeda lai setelah mati ko tadi? Nah, adolah amal dan perbuatan. Apo lai yang berbeda? Nan ka diterimo di saat alam kubua. Nah, alah mati awak gak sakali sorang bisuak, nah, antah sabulan lai, antah 2 bulan lai, antah satahun lai, pokok sakali sorang, pasti manginyam, pasti manginyam sakali sorang. Lah mati awak, nah, kalau lah mati, lah balipek tangan ka dado, lah urang cabian kain kapan lai. Lah dicabian kain kapan, salabiah lah dibaok ka aia, lah dimandian. Nah, kok satangah beko dah sadang mamandian tu, lai ado iyo kakurangan janazah ko nyo baco dah. Nyo sabuik, basobok lah iko, nampak lah iko, sagalo macam disabuik. Padahal tu ndak buliah. Nah, lah sudah dimandian, lah dikapankan, dikapankan, lah disolatkan. Alhamdulillah. Kalau samaso nyo iduik lai babaun urang, lai babaun, mukasuiknyo babaun ko tadi tenggi nampak jauah, gadang jolong basobok. Nah, Ah, tu lai tau. Rami manyumbayang, eh. Tapi kalau di tampek kami, kalau dulu lakukan, insya Allah ndak ado piliah kasih doh. Ya bangsat, bia kayo urang samo. Nah, tapi kalau di tampek kami kadang-kadang ado juo babeda. Kalau miskin, nauzubillah min zalik, adolah beko manyumbayang gak 10 urang, gak 15 urang. Kalau lai kayo, Allah, la ilaha illallah. Ah, tu basangajoan tu, kok ujan ari batuduang, kok kalam ari batungkek, basuduah, namun pai-pai juo. Nah, kalau nyo lai babaun, ya, tinggi nampak jauah, gadang jolong basobok, ah, tu rami tu manyolatkan. Sadangkan hadis mangatokan, barang, kalau manyolatkan jenazah tu sampai 40 urang, kok dapek di masajik no lai, atau di surau no lai, 40 urang nan manyolatkan, hadisnyo sahih, lah, itu insya Allah diringankan siksa kuburnyo. Ha. Ai ko kadang-kadang ndak sampai 14, ndak sampai 15 urang tu. Tapi kalau urang babaun, masya Allah. Nah, sudah disolatkan, ah, sudah tu lah diangkek ka ateh garanda, ka ateh tandu, tandu baso awak dulu. Lah, sudah tu lah disandang. Pai ka kuburan, adonyo nan galak maiang awak, adonyo nan manangih. Kok sadang sayang jo awak tinggaan nyo manangih. Lah, kok sadang kasiah awak tinggaan nyo manangih, mairiang awak di kuburan, jalan ka kuburan. Nah, tibo di pakuburan, lah diturun. Diturun, dilatakan susuang ko tadi. Setelah dilatakan susuang, ah, tu mulai lah tu. Mulai diangkek, ya, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Diangkek basamo-samo mayik ko tadi. Nah, lah diturun lambek-lambek ka dalam kubua. Dibukak mukonyo, diiriang madok ka kiblat. Sudah tu, wakatunyo masih iduik, ya, dibali bantau haragonyo ciek 250. Ado nan 500 bali bantau ciek, mulai kempes saketek tuka lo nan baru. Tapi setelah taluncu si Buyuang ka dalam kubua, masuak ka dalam kamar nan ketek tu, tingginyo hanyo satulang, lah, nyo tuka bantau ka dek urang panggali kubua. Sagadang-gadang buku tinju lah inyo bantau dibuek. Bulek-bulek panjang, bantuak godok tinta. Ah, jo tu bantau lah nyo. Nan bantau harago 500 tadi mantuan sampai ka pintu kubunyo. Tibo di situ dibukak, diaduak wajahnyo ka kiblat. Nah, sudah tu, lah sudah dibukak mukonyo, diaduak ka kiblat. Nah, sudah tu diambiak kain, kayu mati papan, dilampok. Kalau di awak, tradisi awak siko manutuik kuburan itu diiriangkan. Ah, dibuek rumah sudah. Ado nan mambuek kuburan ko di bawah. Ah, dibuek model tong sagi tigo, papannyo sungkuik. Ado yang manutuik jo papan bakarek-karek sapanjang tu, bakarek-karek sandon, macam-macam caro. Itu pun diperbolehkan sado. Lah sudah dilampok jo kain, jo papan, alun jo puehnyo lai dek tu. Ha, alun jo pueh lai. Nan keceknyo sayang, nan keceknyo cinta, nan keceknyo kasiah, nan keceknyo ibo, alun jo pueh lai. Lah dilampok jo papan, alun jo pueh lai. Ha, mulailah balantuang tanah ciek-ciek ka bawah. Ha, mulai balantuang tanah saganggam-saganggam ka bawah. Diansu jo, diansu jo, diansu jo. Sahinggonyo sabalun panuah diisi taruih. Diisi taruih. Lah sudah taisi saparo, dipijak-pijak. Dipijak-pijak. Ah, itu nan mamijak tu bukan urang nan jajok jo awak. Urang nan sayang jo awak katiko iduik tu, ha, ikuiknyo tu mamijak, dipijak-pijak. Lah, sampai panuah. Dek dak buliah bini kami turun ka kuburan ko dak tu, jo bini-bini kami ikuiknyo mijak-mijak tu. Nan keceknyo nyo sayang. Ya, nan keceknyo sayang, ya. Kok mati abang sok bang ah, kok mati abang dulu ah, bialah adiak manyusul lo kudian sudah tu nan keceknyo, dek sayangnyo. Nah, tapi dek dak buliah urang rumah doh turun doh. Ah, sahinggonyo nyo nyantai-nyantai, dipijak. Sampai padek dipijak. Nah, setelah dipijak lah rato samo jo tanah, mako hadis mangatokan, tinggikanlah kuburan tu dari tanah sakilan atau mambantuak saparti bundaran. Nah, Dalam hadis, dak diperbolehkan pekuburan ditembok atau dicor atau dikeramik. Ndak ado satu pun dalil nan mangatokan. Tapi buliah yo nyo ditembok, tapi temboknyo manguliliang sajo, sagi ampek. Di tangah-tangahnyo jan ditutuik. Nah, tu, tu. Ndak buliah ditutuik. Mangko pekuburan si Fatimah, pekuburan si Khadijah, urang kayo dulu di Mesir tu, urang kayo dulu di apo tu, lah, kawin lo kapado Nabi lah manusia sempurna. Lah, sampai kini pekuburannyo indak ado pakai cor. Indak ado pakai cor, indak ado pakai simin. Sudah dikubuan dulu tu disusun-susun batu bapacah-pacah. Ha, bairiak sagi ampek. Batu bapacah-pacah basusun. Kalau dek awak kini kan baitu, dek sayang jo keluarga, ado lo namo kini, ado lo basungkuik na ka kuburan tu lai. Bakaramik, apo namo tu? Sungkuik kan? Ya, oke lah, dek sayangnyo keluarga nan tingga. Lah, tetapi sabananyo itu adolah wal mubasiru, mubasir. Tetapi oke lah dek sayang, tetapi yang tantang tanah badan jan ditutuik. Jan sampai ditutuik. Tolong dibuka yang tanah badan. Nah, sudah dikubuan ko tadi, lah sudah lah ilang dipandang mato, ha, tu ndak ado lai. Lah data di tanah, lah sudah diserahan aia talakin dek angku kali awak, dek ulama nan hadir di saat itu diserahan aia talakin. Kalau kami di bawah tu masih pakai talakin, siko lah pakai talakin lai. Lah ya? Nah, kami di bawah lah masih pakai talakin. Diserahan talakin. Tigo kali dari kapalo, sudah tu nyo baco dek angku kali awak. Ha, doa talakin. Doa talakin tasabuik di situ. Nah, "Man rabbuka, man nabiyyuka," atau sabuik di situ. Itulah gunonyo talakin, talakin, mangingekan. Kalau seandainyo lupo, mangko diingekanlah ka dek awak dari lua. Mangko talakin ko tadi diperbolehkan, ya, dianjurkan malahan setelah mayik dikubuan itu dibacoan talakin. Disarahan aia talakin, sudah tu dibacoan. Di situ ado awak mamandu dari lua, sapanjang beko kalau nan di dalam ko tadi nyo lai ingek, ndak lupo doh, alhamdulillah. Kalau nyo lupo, mangko kito bantulah dari lua. Nah, sudah iko tadi, tabaliak, lah salasai, lah rato sado, diserahan aia talakin, sudah dibacoan doa, ka dek angku kali awak, ka dek ulama awak, oi, saluruahnyo lah pulang, lah baliak sado. Lah baliak sado, tingga awak surang lai tagolek lai, ka siapo ka mintak tolong samaso itu, ndak ado nan mandanga. Diimbau adiak dak tadanga, diimbau kakak dak tadanga, diimbau suami dak tadanga, diimbau istri dak tadanga, diimbau anak dak tadanga, dak ado surang juo lai nan mandanga. Di situ hadis Bukhari mangatokan, setelah urang bapulang sadonyo, masih tadanga nan tarakhir sakali oleh roh telah dimasukkan ke dalam jasad. Ado dalil mangatokan sabagian setelah ilangnyo papan panimbun itu roh, yaitu roh dikambalikan kapado jasadnyo baliak, siapo pun itu mereka. Dan ado dalil mangatokan setelah datar pakuburannyo dari tanah, setelah diserakkan aia talakin, mangko roh dikambalikan kapado jasad. Wallahu a'lam bissawab. Yang penting, setelah iko ditimbun, nan roh dikambalikan kapado jasad. Setelah bapulang saluruahnyo, nan roh mandangaan bunyi tarompah yang tarakhir. Setelah roh dimasukkan ka dalam jasad, tadangalah bunyi tarompah. Setelah ilang bunyi tarompah, mangko datanglah duo malaikat yang banamo Mungkar dan Nangkir. Nah, baru basobok kalorok di situ. Ya, kalau kini nyo interogasi awak dek Kapolsek, basalah awak tu diundang ka kantua Kapolsek ditanyo. Apolagi kalau Kapolseknyo urang awak, itu lidah itu gampang dianjeknyo tu. Basilek lidah kancang. Lah jaleh salah tu mangaku juo dak salah lai. Wakatu di dunia. Tapi setelah tibo Mungkar dan Nangkir, diadoanlah barapo-barapo pertanyaan. Alhamdulillah, ya. Karano samaso di dunianyo, karajonyo bazikir, karajonyo mandakek diri kapado Allah, ndak namuah babuek maksiat, karajonyo taat kapado Allah, saluruh partanyaan yang diadoan oleh malaikat Mungkar dan Nangkir ko, salasai nyo jawek sado. Indak ado nan sasek ciek lai yo, indak ado nan salah ciek lai yo partanyaan. Indak ado ciek lai yo nan salah. Apo nan ditanyoan dek malaikat Mungkar dan Nangkir, dapek sado dek nyo. Nah, kalau partanyaan ko tadi salasai, dapek, ndak ado nan salah doh, ndak ado nan kaliru doh, apo kecek malaikat? Katonyo, "Nam naumatal arsy." Tinggalah ang di siko, tinggalah engkau dalam kubur ko, layaknyo panganten baru. Nah, jikalau nyo bariman, partanyaannyo dapek sado, partanyaannyo ndak ado salah ciek lai yo doh, nan kato malaikat, "Tinggalah engkau di kubur ko, samo ibaratnyo jo panganten ba..." Apo kok dikecekan panganten baru? Nah, kalau panganten baru tu, Bapak dan Ibu, indak taraso doh. Sabanta ari malam lo, alah siang lo sakali. Sabanta awak sudah manikah lo, alah sabulan lo sakali. Di baitu ibaratnyo, urang yang bariman, yang mandapekkan partanyaan dari malaikat ko tadi, itu kato malaikat, "Tinggalah engkau di alam kubur ko, samo ibaratnyo urang yang panganten baru." Nah, itu siapo urangnyo? Ah, tu tadi. Samaso iduiknyo manjago taat kapado Allah. Ndak lalai saketek lai jo doh. Indak lupo saketek lai jo. Dengan siapo nyo ndak lupo? Mangko kunci kahidupan ko kan ado tigo. Sukses dunia dan akhirat, kalau nan tigo ko tapakai. Tapi kalau nan tigo ko tingga, na'udzubillah min zalik. Mano nan tigo? Nan partamo, tahu dengan diri. Nah, asa tantu nan partamo ko tahu dengan diri, siapo awak, sadang di mano awak, akan ka mano awak, dari mano awak. Tahu jo dirinyo. Kalau nyo tahu dengan diri, insya Allah salamat dunia dan akhirat. Tapi kini kan banyak nan ndak tahu jo diri doh. Banyak nan lah lupo jo diri. Kayo dak, Bu? Lai dak banyak awak nan lupo jo diri doh, Bu? Ndak. Ai ko tandonyo nan hadir pado malam kini ko, ko ndak ado nan lupo jo diri surang lai. Ko dek karano ingek jo diri mah, tahu jo diri mah. Ya, mangko hadir awak pado malam kini. Apo contohnyo urang nan lupo jo diri? Nah, ndak tahu jo diri doh, dirinyo siapo, akan ka mano, dari mano, untuak siapo. Ndak tahu nyo doh. Apo contohnyo? Ah, itulah urangnyo. Nah, urangnyo, mano urangnyo? Bausaho samanjak pagi sampai sanjo. Ndak tantu jo panek, ndak tantu jo lelah, ndak tantu jo capek. Ya. Bakarajo jak pagi sampai sanjo. Beko sanjo lalok, pagi jago lo liak, karajo lo liak, bausaho lo liak. Lah, iko namonyo urang lupo dengan diri, lupo jo dirinyo. Ya. Padahal bak kato tadi, indak ado ciek alah juo doh di saat Mungkar dan Nangkir ko tadi, ya. Indak ado ciek alah juo nan manolong awak. Ya, indak ado ciek alah juo. Nah. Oh, ditumpuak harato banyak dek nyo, dek karano kuek, hebat mancari. Yo, tabuek ladang lahan sawitnyo, ladang sawit 15 hektar. Sakali panen 15 ton, sakali 15 ari banyak. Kiro sawit di 15 ton ko bapinjam lo piti bank mambuek e. Bapinjam lo piti bank mambuek sawit di 15 hektar ko tadi ah. Nah, bapinjam piti bank 100 juta, jadi sawit inyo 15 hektar banyak. Satiok sakali 15 ari panen 15 ton, kali tangah 2000, kini sakilo, bara piti tu. Nah, Dek karano asal usul ko tadi Sungai Kaua, sampai ka muaro kaua jo aia. Dek karano sumber pitinyo ko tadi riba, sahinggonyo hasil dari kabun ko tadi masuak riba, sahinggonyo dak takana saketek lai basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapo? Kalau nan riba masuak ka dalam paruik, itu hidayah Allah tatulak. Nah, pagi sore nan takana karajonyo. Di mano piti nan ka banyak, di mano oto nan ka banyak, ya, di mano lai urang rumah ambo nan ka sanang, di mano kandak anak ambo dapek sado ndak ah, dapek tabali ko, dapek tabali ko, samantaro wakatu lupo dengan diri. Urang yang lupo dengan diri, bararti lah lupo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mano urangnyo nan ingek jo dirinyo? As-salatu li zikri. Salat itu adolah berzikir. Bararti kalau nyo ingek kapado Allah, bararti ingek kapado dirinyo. Ingek kapado dirinyo, bararti ingek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau nyo ndak do namuah do mangarajoan sumbayang, saketek alah juo, apolagi di rumah nan ciek tu, ha, indak ado sorang juo doh, ayah indak, induak indak, anak indak, minantu indak, cucuang pun indak. Ya, wala ta'ruju buyutakum qubura, kato Nabi. Jan sampai kalian jadikan rumah kalian seperti kuburan. Di kalau ado di rumah tu nan ndak sumbayang sorang alah juo, bararti tu rumah tu samo jo kuburan. Samo jo kuburan. Nah, tatapi nan rasaki diagiah dek Tuhan Allah taruih, oh, kami juo heran mancaliak, Ustaz, apo tu? Inyo ndak ado sumbayang sorang alah juo, tapi kayo. Ah, jan ragu lah awak itu lai. Jan usua lah awak itu lah, bialah nyo nak kayo. Itu namonyo istijrad namonyo. Istijrad. 10 istijrad tu. Inyo kayo balindak. Sakiknyo jarang, anaknyo hebat, pitinyo banyak. Lah, itu namonyo istijrad. Apo arti istijrad? Azab Allah yang ditunda tu, ditunda dek Tuhan Allah ko tadi. Di jan isau lo lai, nampaknyo kayo tu, ha, iko sabulan lai, iko nyo bali, iko nyo bali. Lah, kato Allah, kato Nabi akan datang bisuak akhir zaman, tapi mudah-mudahan wakatu kini lun ado lai, lun ado lai. Wakatu zaman, mereka itu butuh dengan Allah, tetapi pura-pura tidak tahu dengan Allah. Inyo butuh sabananyo dengan Allah, tapi ndak kenal jo Tuhan. Indak mau tahu jo Tuhan. Apo contohnyo, kato Nabi, diisbatkan kapado ulil amri, kapado pamimpin. Datang suatu zaman nanti, ya, seorang umara, seorang pemimpin itu butuh dengan Allah, tetapi nyo ndak tahu dengan Allah, ndak kenal dengan Allah. Contoh, contoh, wak ambiak saketek sajo contoh. Ambo contohnyo ka mancalon Pak Wali, contoh. Lah, mancalon Pak Wali contohnyo ambo tu, ha. Nan ambo butuhkan adolah partolongan Allah. Nan ambo butuhkan adolah karidoan Allah. Nan ambo butuhkan adolah hidayah Allah. Tatapi nan ambo ndak ingek jo Tuhan Allah tu. Ndak ingek. Tapi mudah-mudahan kini lai alun tajadi lai. Ya. Nyo butuh jo Tuhan Allah, sadangkan Allah katokan, "Ya ayyuhallazina amanu, in tansurullah yansurkum wa tsabbit aqdamakum." Hai orang yang beriman, tolong agamo ambo, kato Allah. Kalaulah engkau tolong agamo ambo, ambo tolong engkau. Wa tsabbit aqdamakum. Ambo kukuhkan kedudukan kalian, nak jadi apo kalian, nak jadi pak wali, nak jadi pak dewan, nak jadi pak bupati, nak jadi pak gubernur, nak jadi pak presiden, ambo tolong kecek tu lah, tapi tolong agamo ambo. Tapi sayang, pi mudah-mudahan di akhir zaman, di zaman awak kini lun ado lai. Pi sayang, kalau jampang basobok nan kato Nabi tu, ha, inyo butua jo tu lah, tapi inyo ndak kenal doh. Inyo mancalon bupati, inyo mancalon dewan. Contoh, nyo mancalon jadi pajabat, tatapi gak sorang iyo di rumah tu ndak ado nyo nan rukuak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah min zalik. Apokah itu layaknyo pamimpin? Apokah itu layaknyo nan ka kito contoh, nan kito tauladani? Tapi mudah-mudahan kini, zaman kini alun tibo nan itu lai. Inyo butua jo tu lah. Inyo butua. Tatapi inyo nan nyo jalang, inyo apo? Pai mancari simpatisan. Pai ka rumah ko, pai ka rumahnyo, pai ka tampek ko, tatapi nan masajik ndak dipijak. Padahal masajik ko adolah rumah Allah, tampek bamunajat kapado Allah, mintak kato Allah kapado ambo, tolong agamo ambo, ambo tolong kalian. Kalaulah Allah yang ikuik campur tangan baliau dalam urusan awak, insya Allah ndak ado urusan nan ndak ka tuntas. Kalau awak manuntaskan masalah awak, ndak ka tuntas doh, kalau ndak ikuik campur Allah di dalamnyo. Nah, tapi insya Allah di zaman kini alun tarjadi lai. Takuik awak kok tarjadi di zaman ni, kalau tibo zaman itu bisuak. Lah, nan pamimpin ko adolah nan utamo pamimpin kito Al-Quran. Urang yang paham jo Quran, mangko itulah umara yang sabana-bananyo. Urang yang paham jo Al-Quran, itulah pamimpin yang sabananyo. Kenapa? Inyo mangikuik adolah ajaran Al-Quran. Kalau jampang contohnyo beko datang di zaman yang disabuik ko tadi. Ya, seorang pamimpin, ya, manjadi pamimpin, manjadi tokoh, tapi jo Quran ndak paham, ya, agamo ndak bagitu paham, yo, ka nyo bawok ka mano urang nan nyo pimpinnyo? Ka nyo bawok ka mano? Ya. Sebab apabila seseorang lari dari Al-Quran, apabila seseorang tidak taat kepada Al-Quran, kato Al-Quran, ambo sipak bisuak masuak narako. Nah, jadi, lah, jadi nan partamo, tahu dengan diri, insya Allah salamat dunia dan akhirat. Tahu jo diri. Ya, kalau lah dak tahu jo diri, alamat badan ka sansaro. Nan kaduo adolah tahu jo malu. Tu nan kaduo kuncinyo, sukses dunia dan akhirat. Tahu jo malu. Apo contohnyo? Lah, apo contohnyo tahu jo malu? Kini, insya Allah, mudah-mudahan, alun juo tibo di zaman tu lai. Nan kato baliau akan datang juo zaman ko, umat ko dak tahu jo malu lai. Lah, ndak tahu jo malu lai. Malu jo tonala dak tahu lai. Malu jo Nabi dak tahu lai. Kanakan jo mamak dak tahu malu lai. Lah, dunsanak jo dunsanak dak tahu jo malu lai. Keluarga jo keluarga dak tahu jo malu lai. Apo contoh, eh? Apo contoh, eh? Tapi insya Allah zaman tu alun tibo jo awak kini lai. Apo contoh, eh? Lah, demi beko mandapekkan keinginan atinyo, inyo mahalalkan sagalo caro. Ya, malapiak-malapiak urang dek e. Mawuang-mawuang urang dek e, tapakiak-tapakiak urang dek e, tapi nyo galak. Ha, tasangik-tasangik urang dek e, nyo senyum. Di malunyo ndak ado lai. Kalau urang tahu jo malu, nyo picik jangeknyo, sakik ndak? Baarti dipicik jangek urang sakik lo. Atu tahu jo malu. Iduik di ateh dunia ko, dijago dari siang sampai malam, sampai lo siang bisuak, dijago oleh Allah. Batang tubuah manusia tu dijago oleh Allah, kesalamatannyo dijago oleh Allah, ndak pernah cacek, ndak pernah binaso, masih di dalam tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai ka rasakinyo nyo jago dek Tuhan Allah, ndak pernah kakurangan. Lai mangaik jo dak, lai bausaho jo dak, ako rasaki kalian kecek Tuhan Allah. Nah, ndak pernah lalai Allah saketek lai manjago awak, maagiah rasaki pun ndak pernah lalai. Jankan kecek lalai lai, Bapak dan Ibu, keliru ndak ado doh, ndak ado. Dari rasaki samuik sampai rasaki gajah ndak keliru doh. Ndak keliru. Rasaki si pulan jo rasaki si pulan ndak keliru doh. Cubo kalau sempat alah keliru agak sakali. Ya, rasaki samuik tu keteknyo. Sagadang bijo bayamnyo samuik tu ketek. Rasaki gajah tu gadang. Co keliru Allah tatuka. Rasaki gajah tibo ka samuik. Rasaki samuik tibo ka gajah. Kiro-kiro apo nan tajadi? Maluluang samuik tu dek. Rasaki gajah ko jan kecek ka tamakan lai, kok nyo impo samuik tu mati dek. Di ndak pernah keliru, jankan lupo, keliru ajo ndak. Allah, apo itu tanggung jawab Allah tu ka awak. Tatapi banyak nan sombong tu tadi, ah, tu namonyo ndak tahu jo malu. Nan kecek awak, awak se nan hebat. Nan kecek awak, awak se nan iduik. Sahinggonyo lupo dengan malu. Ndak pakai malu dalam iduik lai doh. Nah, wanita zaman kini banyak nan ndak malu. Angkunyo, amak e di situ, sanak jantan e di situ, adiak jantan e di situ, nan inyo sanang e nye ndak manutuik aurat, sanang e nye pakai sarawa pendek, sanang e nye pakai baju kensi. Ah, banyak kini wanita dak tahu malu, tapi mudah-mudahan alun jo di zaman kini lai. Zaman kini lun ado lai. Ya. Padahal an-nisa'u imadul bilad, wanita itu tiangnyo negara. Fa in salahat saluhal bilad. Kok baiak wanitanyo, baiak nagaranyo, baiak nagarinyo. Fa in fasadat fasadal bilad. Kok rusak wanitanyo, rusak negaranyo, rusak nagarinyo, rusak juo keluarganyo. Ya. Kalau lah wanitanyo dah rusak, rusak dari ateh sampai ka bawah, rusak deknyo, sampai ka keluarga, rusak deknyo. Tapi kalau nyo tahu jo malu, insya Allah ndak namuah sarupo itu doh. Lah, wanti-wanti ulama mangecek, "Oi, para kaum ibu, jan dibuka aurat. Sabab wanita yang buka aurat tidak mancium baunnyo sarugo, jankan masuak sarugo, mancium baun sarugo sajo tidak dapek." Tapi apo yang terjadi? Ah, wanita sanangnyo, oh, angek. Oh, susah. Oh, ndak talok doh. Nah, kan itu alasan, alasan. Tapi sabananyo ulama-ulama kito sangaik sayang jo pado kaum ibu. Kanapo ndak sayang? Ya, itu tadi, wanita itu mulia. Tetapi Nabi dulu dilahirkan adalah memuliakan wanita. Tolong wanita ko angkeklah derajat awak baliak, jan diturunkan. Ya. Sebab Siti Hawa dulu dikaluarkan dari sarugo karano tabuka aurat. Kini kaum ibu nak masuak sarugo, tetapi mambuka aurat, itu namonyo pambohong. Ya. Carito nak masuak sarugo, tapi dak amuah manutuik aurat. Si Siti Hawa dikaluan dari sarugo, indak dek makan buah kuldi ge tu doh. Indak. Ha, cubo buka Al-Quran tu. Ha, buka Al-Quran surah Al-A'raf tu, ayat 27. Ha, cubo caliak itu. Indak dek makan buah kuldi, itu bahasa samaran. Itu bahasa kias. Kanapo ka dikaluan Siti Hawa tu jo Nabi Adam dari sarugo? Karano tartontonkan auratnyo antaro duo balah pihak. Sarugo dak ndak manarimo urang yang dak manutuik aurat doh. Mangkonyo wanti-wanti ulama mangecekan, dipasan dalam Quran lai, "Oh wanita, tolong ditutuik aurat." Wanita yang manutuik aurat berarti wanita yang tahu malu. Ya, iko kadang-kadang nauzubillah min zalik. Awak mangaleh, awak bakadai, pai ka pasa, kapalo dak balampok, nauzubillah min zalik, satu helai rambuik wanita, 70 tahun di dalam narako. Nah. Nah, itu yang kaduo, ha, tahu jo malu. Nan katigo, tahu dengan Allah. Tu kuncinyo sukses dunia dan akhirat tadi. Sukses mukasuik bukan sukses kayo, Bapak dan Ibu. Ko jan salah paham ko. Berarti Buya lah sukses salamo ko tu. Ha, bukan sukses kayo. Tetapi sukses dengan keimanan dunia dan akhirat, istiqomah sifat urang, dan qanaah sifat urang kaya, tapi tigo ko tadi iyo dapek nyo. Partamo, tahu dengan diri, nan kaduo, tahu dengan malu, nan katigo, tahu dengan Allah. Mano contohnyo tahu dengan Allah? Ah, ko lah. Ya, satiok wakatu, asal ado kasempatan berjamaah solat di masajik. Sudah solat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kalau imam awak mamakai zikir panjang, kito ikuti di balakang, jan ego, jan sombong jadi urang. Nah, Nabi sajo layua dalam keadaan tertelungkup dulu, telungkup. Apo nan dibaco dek Nabi awak? Allahu Akbar tigo, Alhamdulillah tigo, Subhanallah tigo. Nabi alun punyo doso, alun punyo salah, alun babini, alun makan nasi lai, lahia ka dunia, langsuang basikir pado Allah. Kini ado, kini manusia kini ndak paralu basikir keceknyo doh, karano dalam sumbayang tu lah basikir. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baliak. Balangkek. Sombong. Kalau ndak basikir kapado Allah, sombong. Nah, pilah disabuik tadi. Nabi ndak punyo doso doh basikirnyo kapado Allah, zikir sudah sumbayang. Mano zikirnyo sudah sumbayang? Ya, minimal astagfirullah tigo kali sampai ka ujuang. Ya, Allahu Akbar. La ilaha illallah apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai ka ujuang tigo kali. Itu yang dilakukan dek Nabi dulu. Jan kecek Nabi ndak basikir. Itu Nabi nan buek model tu. Sudah tu Allahumma antas salam. Nah, sudah tu Allahu Akbar, sudah tu Subhanallah, sudah tu Alhamdulillah, sudah tu Allahu Akbar. Itu yang dilakukan dek Nabi. Itu Nabi malakukan dulu. Lah, sudah tu dipakai kulhu. Jan kecek Nabi ndak ado makai tu, Ibnu Abbas nan mangecek. Ibnu Abbas tu iduik samo Nabi. Lah, di kalau ado imam awak nan mamakai zikirnyo pakai kulhu, kul tri, kul tigo tu, ah, tuik di balakang. Ya, tuik di balakang dah, Pak. Nah, tapi kalau nyo ndak makai tu doh, jan dipasalah lo. Jan dipasalah lo. Oh, makai salawat nyo tuik di balakang. Ciek salawat nyo ya rancak, duo salawat rancak, tigo rancak lo lai. Samakin banyak salawat, samakin banyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kalau urang nan ndak mau basikir sudah sumbayang, itu urangnyo sombong tu. Nah, disikir. Nah, itu caronyo ingek kepada Allah, tahu dengan Allah, rajin basikir kepada Allah. Sudah sumbayang basikir, kok dapek pagi tu, ah, sudah subuah tu, ah, kok dapek banyak zikir awak. Kenapa? Awak ka baranang di lauik lapeh sampai jam 6 sanjo beko ah. Sahari suntuak 12 jam awak ka bagalumang jo doso banyak. Carilah modal banyak-banyak, subuah tu parbanyak basikir. Mangkonyo diperintahkan jago jam 4 tu, solat sunat, banyak zikir, sudah tu beko solat duo rakaat, sudah tu beko azan, sudah tu beko solat sabalum subuah, sudah tu ado lo yang mangatokan solat pajar. Mangkonyo subuah tu cari-carilah modal agak banyak. Kenapa? Karano sahari panuah awak akan manangi lauik lapeh. Jan maleh basikir. Ya, itu Nabi mangecekan urang nan ndak basikir tu sombong urang eh. Tapi insya Allah mudah-mudahan kalau awak lingkup Lubuak Malako, khususnyo Masajik Nurul Ulum, ya, di siko jamaahnyo, urangnyo fanatik dengan basikir sado, rajin-rajin basikir sado, insya Allah mudah-mudahan. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati